tere õhtust ja rallipublik Delfi TV telerite ees, arvutite ees, kus iganes te ka hetkel olete. Soovitan kõigil loomulikult tulla siia samasse Lõuna-Eestisse, esialgu Tartusse, kus siis ralli Estonia, Auto 24 ralli Estonia järjekordne võistlus on algamas. Seitsmes kord, kui Urmo Aava seda korraldab oma tiimiga ning kolmas kord, kui tegemist on siis ka Euroopa meistrivõistluste etapiga. Ja üsna tuttavaks on saanud ka meile see, et esimene päev toimub just siin samas Tartu kesklinnas, kus sõidetakse ära siis päeva esimene linna katse. Tänavuse hooaja stardi nimekiri on kahtlemata esinduslik. Kiired mehed, kes selles Euroopa meistrivõistluste sarjas kaasa sõidavad, Kajetan Kajetanovic, Jaroslav Baran, Aleksei Lukjanjuk, Aleksei Arnautov, Ralf Sirmat, siis Maris Kuls, on kõik kohal ning loomulikult ka Eesti mehed Rauli Eets, Andrus Toome. Vaatame nende otsa, vaatame otsa Rainer Ausile, Simo Koskineile, kes siis hakkab oma N-rühma Mitsubishi Lancer Evo 9-aga üritama vastu panna siis nendele Ford Fiesta ja Skoda Fabia R5 masinatele. Meenutame eelmist aastat, kui Aleksei Lukjanjuk oma Mitsubishiga tuli sellel rallile võitjaks ja absoluuti kolmanda koha Rainer Aus samuti oma Mitsubishi Lancer Evo 9, aga no võiks öelda piltlikult, et tegemist on tänaseks päevaks natukene sellise rallimaailma risuautoga, aga Rainer Aus on kindlasti kiire mees ja miks mitte Egon Kaur, Silver Simme, Siim Plangi, Marek Sarapuu. Egon Kaur sõidab siis uue kaardilugeja Silver Simmiga ja Siim Plangi ei ole päris pikalt rajal olnud, aga see mees, kes hetkel rajal on kaua rajal olnud, see on 2013. aasta Auto 24 ralli võitja Georg Kross. Tema siis avab selle ralli ja sõidab siis ta selle street kaardiga, võiks öelda, või cross kaardiga. Ja see on üsna veider riistapuu, küll aga annab minna päris hea hooga. 320 kilo ilma juhita, siis see ime riistapuu kaalub. Mootoriks on 750 kubikuline Suzuki jõuallikas. 150 hobujõudu üstimise all ja kiirendust 0-100 on 3 sekundit. Ja selle munakivi tee peal annab tunda, Georg, ma ütlen sulle. Õhtu lõpuks, kui sa sealt nüüd asfaldi peale saad, on kohe mõnus. Aga Georg Kross läheb ja alla ei anna ning see siis avab selle Auto 24 Rally Estonia. Homme näeme selle aparaadi roolis ka Ott Tänakut Elva linna katsel. Ja no, loodame, et Georg Kross selle aparaadi terveks jätab. Ja see on siis maailmas üsna palju populaarsust kogunud Kross kart, mida siis Eestis Speedcar Estonia ette valmistab. Ja ka see sama firma on siis tänaseks ja homseks nii Georgile kui Otile selle sõiduriista teinud. Ehk siis, me oleme näinud esimest meest sõitmas ja kas me näeme ka seal Georgi nüüd finisseerimas. Loodetavasti saame ka selle pildi teile tuua. Täna sõideti siis kaasa, sõideti ära siis juba ka kvalifikatsioon ja kvalifikatsiooni top 10 me leiame taas esikohalt siis mulluse võitja Aleksei Lukjanjuki. Ralf Sirmat siis eelmise aasta juunioride klassi võitja siin samas sõidab nüüd siis kaasa päris meeste hulgas ja oli teine Kajetan Kajetanovic kolmas, Siim Plangi neljas, Chris Ingram juunioride klassi sõitja, kes tänavusel hooajal ühtegi rallit oma klassis võitnud ei ole, on olnud pidevalt teine, oli siis hetkel täna siin kvalifikatsioonis viies, Egon Kaur kuues, Koltun seitsmes, Jeets kaheksas alles ja siis kaks Jaapani sõitjat, kes tänavusel hooajal ka Rally Estoniale värvi lisavad. Need on Tommi Mäkinen Racing tiimi sõitjat, Takamoto Katsuta, kelle kaardilugajaks on Brit Daniel Barrett ning teine Mäkinen Racing tiimi sõitja Hiroki Arai on sõitmas koos uusmeremaalase Glenn McNeiliga ning Hiroki Arai on kindlasti vanadele rallisõpradele tuttava perekonna nimega mees. Tegemist on Toshihiro Arai pojaga. Toshihiro Arai oli siis mees, kes 97. aastal tegi oma debüüdi ralli MM-sarjas Austraalia rallil ja sõitis kaasa 86 rallit. Kogus küll vähe punkte, vaid 11, aga ikkagi on siis MM-sarjas ka punktid kirja saanud. Ja nüüd on siis noor Arai võtnud ka ohjad üle ja tahab jõuda ilmselt rallimaailmas päris kaugele. Teame ju, et Tommi Mäkineni meeskond on selline ettevalmistus selleks MM-sarjaks. WRC-sarjas ka ju uudiseid selle kohta on palju liikunud. Täna
siin esimene startija peaks ikkagi olema siis selle ERC-sarja liider Kajetan Kajetanovic. Tema autonumber on 1, siis Aleksei Lukjanjuk ja siis Ralf Sirmatsis. Lukjanjukil hetkel punkte 77, nii et kaotab 92 punkti Kajetanovic, Lukjanjukil 77. 41 punkti on Ralf Sirmatsisel ja Craig Breenil on punkte 38 ja Ricardo Moural Portugali sõitel 37. Meie poolt kindlasti hoiame nendel sel nädalavahetusel kõvasti pöialt Raul Jeetsile, kes sellel rallil siin ju kodurallil ei ole saanud kõrgemat kohta kui 6. Ja mis võiks olla parem kui Jeets nädala lõpuks poodiumil, küll ralli avamisel poodiumilt läbi sõites ka Rainer Aus arvas, et no kolmas koht võiks olla miinimum, millega siit lahkuda. Ja miks mitte, see Lõuna-Eesti ralli on väga-väga kiire ralli ja Lukjanjuk on siis proovinud vahetult enne seda rallit nii N-rühma Mitsuga siin testikatseid sõita kui siis ka selle R5-ga ja ütleb, et ega väga suurt vahet eriti ei olegi. Ehk tehnilistel katsetel, mida siin Lõuna-Eestis liiga palju ei ole, on loomulikult R5 auto see, mis annab edu. Aga sellistel pikkadel sirgetel, kus kaas põhja tuleb panna, siis ikkagi on R5 autod ennem piirajas kui seda need N-rühma Mitsubishi. Nii et üld absoluudiklassi peale tuleb kõva heitlus kahtlemata ja seda siis ka kindlasti N-rühmas eestlaste omavahelises heitlus ees. Meil on paar minutit aega ja me näeme siis juba ka esimest võistlusautot rajale tulemas. Seni võite kahtlemata teha panuseid, kas Jaapani poisid, kellel ühel on 1 aastat rallikogemus selja taga, kes on tulnud siis vormelite pealt ralli peale üle, teisel 3 aastat rallikogemus selja taga, kruusa peal sõitnud nad eriti ei ole. Ehk et kas need mehed jõuavad pühapäeval ka ralli finissist poodiumile, finississe kohale, et sõita siis rahva eest läbi, kui ralli lõpetajad. Nad on võtnud selle eesmärgi endale, et siin lõpuni tulla, aga see saab olema küll paganama raske debütantidele. Kajetanovic sõidab siis 2. aastat siin, eelmisel aastal oli ta debütant ja vahetult enne ralli algust ütles, et natukene on juba sellist enesekindlust juures ja ega muud saladust sellel rallil ei olegi, kui lihtsalt see, kui palju, ma nüüd tsiteerin Kajetanovici, mitte et ma nüüd ise nii tark oleks, aga Kajetanovic ütles, et nii palju kui on mune, nii palju, nii kiiresti me siin sõidamegi. Ehk et puhtalt kaaspõhjas ralli on see Kajetanovici jaoks ja kõik need Poola sõitjad, kes siin tegelikult nüüd peale tulevad Kajetanovicile lisaks, on neid seen ju veel Jaroslav Koltun, on Tomas Kasperšik, need on kõik Urmo Aava õpilased ja saame näha siis, mis moodi Urmo Aava õpilased selle ralli need rasked katsed siin vastu peavad. 0 on rajal, mis tähendab seda, et üsna pea me näeme juba ka siis võistlusautot. Ja nagu öeldud, number 1 Rootos rallitiim, Kajetan Kajetanovic, Jaroslav Baran peaks olema esimesed mehed, keda me ootame. Ja õnneks on ka ilm hetkel meid siin soosimaas teel siia Tartusse. Tuli küll päris julma vihma ja tekis selline lootusetuse tunne, aga hetkel, nagu saadlased ütlevad, teista nüüd teeb, kas peab veel või hakkab sadama. Hetkel igatahes, peab veel. Ja loodame, et peab kui nädalavahetuse lõpuni ja ei tule seda vihma, mis seda rallit segama hakkaks. Delfi TV-s näitame homme veel Alaküland trampliinilt. Otse ülekandeid näitame Delfi TV-s homme Elva Sportlandi linnakatset. Need algusega siis 12.00 kuni 15.45 ja õhtune katse algab 19.45 ning 21.20. Ja loomulikult siis ka pühapäevane poodium algusega kell 16.45 kuni siis viimase autoni välja. 18.30 peaks olema meil siis autoasustamine ja finissi poodium läbi ja sellega saab siis ka tänavune auto 24 ralli Estonia otsa. Aga nagu näete, publikut on raja ääres tuhandeid ja see teeb meile rõõmsaks. On veel aega siia tulla Tartust lähematel inimestel jõuate ja loomulikult homme ootame teid ka siis raja äärde, aga natukene noomime ka, palun käituge hästi, et oleks pühapäeval kõikidel inimestel rallilt hea meel koju minna ja ühtegi halba üllatust ei
ei juhtuks. Kell tiksub aga oma soodu ning me oleme üsna pea valmis esimest meest vastu võtma. Kajetan Kajetanovic sai siis sellise mõnusa kruusaralli kogemuse äsja lõppenud Poola MM-rallilt ja võrdes siis Kajetan Kajetanovic Poola teid ja Eesti teid, siis ütles, et Poola teed on ka kiired, aga ei saa ligi lähedalegi sellele, mis on Lõuna-Eestis. Ehk see Poola teede kruusakate on vähe liivasem, vähe pehmem siin, aga antakse kohati minna just kui betooni peal ja tõepoolest sõitmine on siin keeruline. Mees, kellele siin sõita meeldib, on Aleksei Lukjanjuk, see on pool Eesti meest juba ja Lukjanjuk on ju noh, ütleme nii, et tänapäeva selline Colin McRae, kes kui sõidab lõpuni, on alati kõrgel kohal, aga väga sageli mees ka lõpuni ei tule ja nii on see olnud ka tal tänavusel hooajal selles ERC sarjas. Nagu öeldud, 77 punkti Lukjanjukil, Kajetanovicil 92 ja kahtlemata on kõva mees ka Ralf Sirmat siis esimesel hooajal kohe siis nii-öelda meeste hulgas sõidab täna muide kaasa oma vana kaardilugejaga Maris Kuls istub tal kõrval, sest tema nii-öelda püsikaardilugeja jäi viimasel hetkel haigeks, nii et Maris Kuls peab täna nooti lugema täna homme ja üle homme. Küll Ralf Sirmat siis ütles, et mingit probleeme ei ole, tegid siin paar testi ja said omavahel leidsid selle klappi kohe ülesse. Uue kaardilugejaga on siis minu andmetel sõitmas ka Egon Kaur, kelle kõrval istub Silver Simme ja Siim Plangi sõidab siis Marek Sarapuuga. Siimul ei ole ralli kogemust väga palju, aga esimene võistlusauto on rajal ja Kajetan Kajetanovic Jaroslav Baran ja kohe leiab sealt ülesse heina pallid, mis on siis sinna rajale pandud, nii et väike viga siin Kajetanovicil tuleb, kahtlemata mees oskab kasvaldi peal sõita, aga see viga siin tuli üsna kiiresti, nii et Kajetanovicil ei ole kõige paremini see ralli alanud. Ja loomulikult me võime siis poolakale, kes lubas siin kõva show püsti panna, aplodeerida. Algus ei ole just väga hea, enesekindlust kindlasti natukene sellele väikene viga kahandab. Aga mees jäi rajale ja auto, mis peamine on ka terve ja enam ei ole palju lõpuni minna. Nüüd siit VIP-tribüüni eest veel läbi ja teeme Tannile kõvasti lärmi. Mees lootis, et ka tal on siin oma fänne. Ehk et kui Lukjanjuk tavaliselt röövib selle peo just ka Eesti fännide südamed, siis Kajetanovic arvas, et äkki keegi plaksutab ka talle. Ja kas me hakkame nägema ka aegu, loodetavasti me neid siis kohe ka siit saamas oleme. Teisena tuleb teie ees siis Aleksei Lukjanjuk. See on Eesti rahva tuttav mees. Oma esimese ralli sõitis autoga vahes 21.05 ja esimene ralli oli talle Staraja Shuja. On siis Venema rallimeister 2014, Ralli Estonia meister 2014, Ralli Estonia absoluuti esimene 2015 ja on siis võitnud ka tänavusel hooajal selle Kanaari ralli 2016, oli seal siis temagi esimene ja Azori rallil sai teise koha, nii et Lukjanjuk on, nagu öeldud, kui lõpuni jõuab, siis on mees terave. Kolmandana tuleb sealt siis numbrial 3 ja see on lätlane Ralf Sirmatsis. Tema sõidab siis Škoda Fabia R5-ga ja Ralf Sirmatsis, nagu korduvalt öeldud eelmise aasta juunioride klassi selle sarja võitja, on ka siis rajal. Tema esimene ralliauto oli Peugeot 106 ja on hetkel siis Poola rallimeistrivõistlustel ka ilma tegemas. Küll aga siis sõidab Maris Kulsiga seda rallit kaasa. Škoda Fabia R5 on mehel istumise all ja kas tuleb mulle siit ka aegu, oleks hirmus hea, kui saaks juba teada siit Kajetanovici ja Lukjanjuki ajad, aga neid kahjuks hetkel jätkuvalt veel ei ole. Neljas auto rajal ja see on siis taas Škoda Fabia R5. Tegemist on Jaromir Talabus ja Daniel Trunkatiga. Need on siis Tšehhi rallisõitjad ja Tšehhi
rahvusmeeskonda nad esindamas on. Kahtlemata mehed, kes asfaldi peal on kiired, küll kruusa peal võtab vähe aega see kohanemine. Ning Jaromir Tarabus ise ütles, et natukene ikkagi pelgab seda rallit, sest tõepoolest see testi on näidanud, et see ralli on tema jaoks võibolla pisut liiga kiire. Aga siit munakivi tee pealt ja asfaltide pealt see mees autot ohjata oskab. Ning Jaromir Tarabus oma Škoda Fabia R5-ga on jõudmas ka siis avakatse finishisse. Ja sealt tuleb siis taas üks Urmo Aava õpilane, tegemist on siis autoga number 5 ja tegemist on poolakatega Jaroslav Koltun, Ireneus Pleškot, Ford Fiesta R5 siis meeste istumise all on ning ka nemad tahavad siin rallil jõuda. Noh, top 5 ikka võiks ja tundub, et on pisut ka vihma sadama hakanud, kojamehed on käima läinud ja loodetavasti kiiremad mehed saavad ikkagi kuivaga ära tulla, sest et märja peal see ajakadu on kohe märgatavalt suurem. Ja siis ei oleks võibolla kõigil hea meel selle linna lühikese linnakatse üle, mille pikkus siis tegelikult täna vaid 1,33 kilomeetrit. Seal on ka esimesi hulleid juba üle raja jooksmas, kus joosta ei tohi ja palun ärge nii tehke. Üles liia Tinti TV vaatajad homme rallil tulete siis ettevaatus kõige pealt. Aga järgmine mees on seal tulemas ja see on Eesti mees, Raul Jeets, Andrus Toome. Ja loodetavasti Tartu publik võtab siis oma mehe, oma linna mehe korraliku aplausiga vastu Raul Jeets ja Andrus Toom. Mõnes mõttes võiks nüüd öelda, et kivipurustajatega tegu on vanasti hobustega veel käid igal pool, siis kive saadi katki nii, et tehti lõkke alla ja nädalaega põletati ja kivipurdus, aga aastat tagasi Raul Jeets näitas, et seda saab ka sekundiga murda. Loodetavasti kõik kivid jäävad tänavuse lugujal terveks raja ääres ja Raul Jeets oma autoga ka jõuab lõpuni koos Andrus Toomiga. Ja poodiumi koht võiks olla see, mis siis nendele meestele rahundus pakub sellel auto 24 ralli Estonial. Kuues koht on seni siis Raul Jeets ja Andrus Toomi parim sellel auto 24 rallil ja seda tuleb kindlasti parandada. Ja finishis jõudsid ka nemad. Auto number 7, taas siis poolaka Tomas Kasperčik, Damian Süütü, Ford Fiesta R5 ka nende meeste istumise all on. Ja võistavad siis nemad ka ERC1 klassis. Ja nüüd on ka ajad siin vaikselt tulnud ja saan neid ette lugeda. Eks siis põhjad on sõitnud ette ikkagi lukenjukki hetkel 1.04,5. On lukenjuki aeg, sirmat siis aeg 1.06.4, ehk kaotus siis 1,9 sekundit. Ja täna lukenjuk valis endale siis ka selle testi katse järel startipositsiooni. Oi, kui pahasti on nüüd hetkel juba meil poolakatega läinud. Ja see on siis Tomas Kaspertsin, Damian Süütü. Kas see tagumine vedrustus on nüüd päris katki igatähes see ratas seal all loperdab ja loodetavasti mees nüüd lõpuni jõuab, kusagil on mees paugu pannud ja sealt siis tuleb hetkel Tomas Kasperčik, nii et meil on esimene tõsine kaotaja siin lühikesel linnakatsel ja sellest on alati loomulikult kahju. Antonin Tlustak, Ladislav Kutsera on järgmised mehed, kes sõitmas on ja asfalt on nende meeste noh, kodu, nende meeste kindlus võiks öelda, kui on Reemuse jutte tsiteerida, siis asfaldi peal need mehed sõita oskavad, aga ise ütlesid kohe ka, et tõstavad käed ülesse kõikide nende kruusaspetsialistide ees, kes siin rallil on. Nemad on siin tänavusel hooajal kindlasti õpipoisid ja loodavad ka siis ikkagi lõpuni tulla sellel raskel rallil nende jaoks. Tõsi, nad ütlesid, et päris naljakas on sõita kruusa peal kaaspõhjas ja hakkama saada. Nii et loodama, et nad saavad ka hakkama kuni homseni välja. Eek siis Kasperčik ja Damian Süütü on esimesed mehed, kes tõsiselt siin siis on kannatada saanud. Ja uus auto on ka rajal, aga vaatame, kuhu siis Raul Jeets on jõudnud. Ja Jeets sõidab välja 1.07,9.
ehk kaotab 3,4 sekundit ja on hetkel siis neljandal kohal. 3,4 sekundit avakatselt kaotust ei ole liiga palju, stabiilne, hea algus ja hetkel siis neljas. Tarabus on kolmas, 2,2 sekundit kaotus Kutenjukile ja kus me näeme siis Kajatanovitsi. Kajatanovits kaotab kogumis 7,5 sekundit ja seda on päris palju tegelikult ja meil on taas mehi, kes võtavad poste maha ja see on auto number 12 ja juba on mees posti otsas ja mis me nüüd siis teeme, sõidame edasi. See on Takamoto Katsuta, nagu Valli öelnud. Nendele meestele lõpuni tulek on juba puhas preemia ja Jaapani poiss leidis siis juba esimese posti üles. Urmas Klaas Tartu linnapeana ilmselgelt annab selle väikse posti lõhkumise andeks ja Katsuta saab siit ilma trahvita minema. Ja teine jaapanlane tuleb siis kohe tema järel ja see on siis Hiroki Arai, Toshihiro Arai poeg. Ken McNealiga koos nad sõidavad ja posti otsa lendas siis tõepoolest Takamoto Katsuta. Aga tundub, et tuleb ka tema lõpuni. Vahet jäid siis ära Sander Pärn ja Jose Antonio Suarez. Ehk et Sander Pärn, Jeff Morgan ja Jose Antonio Suarez, Candido Carrera Esteves. Tundub, et ei ole siin hetkel startis. Ja kui keeruline on see linnakatse ikkagi hetkel nendele Ford Fiesta R5 sõitjatele. Hiroki Arai tuleb siis siit ja no ikkagi... Kõik kurvid võetakse nii laiaks, kui üldse võimalik on, aga Rai tuleb agressiivselt lõpuni ja võib öelda, et Glenn McNeili seal kõrval istumine ilmselt kõige lihtsam ülesanne ei ole, aga ise ta valis selle ameti endale. Järgmisena peaks me nägema siis eestlast Rainer Ausi ja Rainer Aus, Simo Koskinen tulevad sealt oma Mitsubishi Lancer Evo 9, aga RC2 klass N4 rühmas võistlemas on siis nemad. Ja kindlasti Rainer Aus, Simo Koskinen on mehed, kes ka absoluudi arvestuses tahavad siin sõna sekka öelda ja loodame, et see tehnika peab ka Raineril korralikult vastu ja kodupublik toetab ka ja Ausil on alati palju poolehoidjaid ja Aus tuleb selle 1,33 kilomeetrise lühikese linnakatse rahulikult lõpuni ja siit palju enam tal minna ei ole. Vahepeal viilume taas ka ajavõtusüsteemi ja vaatame siis, mida meile seal räägitakse. Kasperšik kaotas siis lõpuks 21,6 sekundit, nii et sai ikkagi lõpuni ja juba taatud, et sai suurte kaotustega siiski. Katsuta ka lõpuni oma selle posti suutusega 13,5 sekundit kaotab tema ja on hetkel absoluuti kaheksas mees ja Kajatanovic siis seitsmes. Jeets püsib hetkel neljandal kohal, aga ootame ära siis Rainer Ausi ja vaatame, millega siis Aus vastamas on, kui seal tuleb järgmine Eesti mees ja see on ei keegi muu kui Egon Kaur ja Silver Sim peaks sealt tulema. Nende autonumber siis on 16 ja kõik on õige ja loodetavasti siis ka Kaur ja Silver Sim teevad selle esimese katse siin rahulikult ära. Tundub, et see on midagi esimeste pidurite juures kahtlast on, liiga palju saad sädemeid viskamas on, aga ei ollu. Veel siit viimane munakivi sillutuse pealt tulek ning siis juba finissi koridor paistab ka, nii et tulevad lõpuni Egon Kaur, Silver Sim ja kas vahepeal on juba tulnud ka aeg, mille on siis välja sõitnud meil Rainer Aus. Ja Rainer Aus läheb hetkel neljandaks, 1.07,4 on tema aeg ja lükkab siis Jeetsi hetkel viiendaks ja Jeets kaotab poole sekundiga ja 2,9 sekundit Lukjanukile Rainer Ausil kaotust, nii et väga soliidne ralli algus ka Rainer Ausil. Lukjanuk ja sirmad siis Tarabus, Aus, Jeets on hetkel meil esiviisike, kui seal tuleb meil taas uus eestlane ja selleks meheks on ei keegi muu kui Siim Plangi ja Marek Sarapuu ja Plangil ei ole siis seda ralli kogemust just liiga palju, nagu öeldud, viimati sõitis rallit 8 kuud tagasi. On öelnud, et ei taha nii pikka pausi ja loodetavasti see tänane lühikene katse teeb siis Siim Plangile elu vähele lihtsamaks. Mees saab selle tunde sisse, mis moodi ralliautoga jälle sõita on, nii et Plangile ka suur aplaus, kui mees finishisse jõuab. Järjekordne auto saab sealt startiloa ja kui protokolli ei valeta, tavaliselt ei valeta, vahel valetab ka, peaks olema siis Filipp Nivette, Kamil Heller, Mitsubishi Lancer Evo 10 on nende meeste istumise all ja auto number 9-18 peaks see olema.
vahepeal piilume taas ka siis aegu, kas seal on keegi suutnud Lukjanjukile ka väikse kinda visata. No ei ole ja võib öelda vist ka, et need põhjad, mis Lukjanjuk sõitis 1.4,5, need jäävad ka üle sõitmata täna, sest varatselt tagantpoolt keegi nii kiiresti tulemas on. Lukjanjuk siis tänase testi katsega võitis ja sai valida endale homse stardipositsiooni ja valis siis selle stardipositsiooni numbri 14, ehk ta loodab sellega seda, et homme on tee tema jaoks puhastatud, kui tema kuningas rajale tuleb. Ja no, tark valik, loomulikult kõige loogilisem valik see oli. Ning varsti jõuame ka selle juurde, et kes siis homme stardib autoga number 1. See mees on ei keegi muu kui Mait Maarend. Mait Maarend ongi meie ees hetkel juba ka rajal, kas seal Aron Tomzala, Simon Kospodarčuk on vahelt ära jäänud või magasin ise nad maha, aga tundub, et see Mitsubishi Lancer Evo 10, mis sealt tuleb, on Mait Maarend Mihkel Kappi roolida ja nii see on tõepoolest Mait Maarend siis. Endalegi üllatuslikult sai siis täna nii öelda ässadega koos, hobi sõike, nagu ta ennast ise nimetab, ta on ässadega koos sinna lavale minna ja positsiooni valida. Tõsi, viimasena sai valida, midagi eriti valida ei olnud, oli valida vaid üks koht ja see on siis see number 1, nii et Mait koos Mihkliga stardivad homme sellele auto 24 ralli Estoniale esimeselt kohalt ja see on kindlasti selline auväärne, aga vilets koht startimiseks ka, oleme ausad. Kas me oleme jõudnud nüüd? Tõepoolest, me oleme jõudnud nüüd juuniorite juurde ja see on siis Christopher Ingram, Elliot Edmondson, Briti võidusõitjad. Ma ei tea, kuidas nemad hääletasid Brexitil. Ma arvan, et nad ikkagi hääletasid õigesti ja võivad taas siin nii-öelda Briti lippu auga kanda. Aga Christopher Ingram ja Elliot Edmondson on siis mehed, kes tänavusel hooajal ei ole võitnud mitte ühtegi juuniorite sarja ralli. On saanud 13 kohta, hoiavad selle 13 kohaga ka kokkuvõttes esikohta. Nii et siia on mehed tulnud selge plaaniga üks ralliga ära võita. Ja Chris Ingram on ka öelnud, et see on ralli, kus tõesti lööb välja see julgus hoida peal nii palju kui üldse võimalik on. Sest muud moodi selle väikse autoga, selle Opeliga siin sõita, Opel Adam R2 on veel siis istumise all, sõita võimalik ei olegi. Aga sealt tuleb siis ka järgmine Opel Adami sõitja ja see on samuti junior klassi sõitja. Lukas Pienašek, Premislav Masur on need mehed, kes seal sõitmas on ja sõidavad siis nemad ka kaasa juuniorite arvestuses. Ja kui me need juuniorid siin juba lugesime ka, siis on Chris Ingram 57 punktiga selle sarja juhtimus. Sama mees, kes hetkel telepildis teie ees, on Lukas Pienašak ja poolakas on kogunud siis 41 punkti ja Pienašakil on hetkel siis selles arvestuses hooaja kokkuvõttes hoida teine positsioon. Nii et Ingram ja Pienašak, selle klassi kaks kiiremat meest, on siin auto 24 ralli kohal ja võitlemas oma vahel korralikult. Ja autoga number 23 tuleb rajale Marien Kriebel, sakslane koos Birmin Winkloferiga. Ja nendele meestele tuleb natukene küll kaasa tunda. Ma ei tea, kui rikkad mehed nad on, aga legendi kirjutamisel mehed ületasid piirust ja said siis trahvi ja mitte vähe. Kui ikkagi trahvi võtta, siis isuga. 1000 eurot peavad need mehed trahvi maksma. Ja oleme ausad, Marien Kriebelil oli aimatav pisar ikkagi näha silmanurgas, kui ta kiivri peast ära võttis, kui see info tuli, et ta nüüd peab 1000 eurot trahvi maksma. Loodetavasti kogu see vihase trots ja kõik see kandub rajale edasi ja Marien Kriebel teeb siis kokkuvõttes korraliku ralli ja ta on siis hetkel selles sarjas pärast, et Diogo Cagot, Portugali sõitja, 33 punktiga neljandal kohal. Nii et tal on võimalik sellel rallil oma positsiooni oma klassis parandada ja loodetavasti siis Marien Kriebel unustab oma sekeldused kiiruse ületamisega ja elab seda 1000 eurot ka rahulikult üle. Niisiis, järgmise mehena me ootame Steve Rockland, Patrick Parti, see on Peugeot 208, peaks seal nende istumisel olema Peugeot 208 R2 täpsemalt.
ja Steve Rockland, Patrick Barton siis selline paar, kes peaks sõitma meil Norra ja Rootsi lippu all, aga see auto tundub, et ei ole päris nüüd nende oma. See on juba auto number 25. Nikolai Kreasin, Jaroslav Fjodorov on selle, nii et siis Steve Rockland, Patrick Barton vahelt ära jäänud. Kreasin, Jaroslav Fjodorov on sõitmas samuti Peugeot 208 R2-ga ja sõidavad siis nemad kaasa ka selles juuniorite arvestuses. Vahepeal piirume taas korraks ka siia üldarvestusse. Egon Kaur ja on sõitnud välja kuuenda aja, 3,6 sekundit kaotab ta Luke Mukile, mis tähendab, et ta kaotab vaid 0,2 sekundit Jeetsile, kaotab 0,7 sekundit Rainer Ausile, nii et avapäeva esimese linnakatse järel on kiirein eestlane Rainer Aus. Ja Luke Nuki aeg 1.04,5, Sirmat siis 1.06,4, Tarabus 1.06,7, Aus 1.07,4, Jeets 1.07,9 ja Kaur 1.08,1 on kirja saanud. Ja Arai sai kirja 1.08,4, tema kaotab siis 3,9 sekundit Luke Nukile. Päris hea algus ka temalt ja suured kaotajad siis just sellest nii-öelda absoluudi nimedest, keda me võiksime seal kõrges mängus näha. Katsuta siis 13,5 sekundit oma postisuutusega ja kusagil tagavedrustuse ära lõhkunud Kaspersit kaotas lõpuks 21,6 sekundit Lukian Jukile. Aga siin auto number 26 ja see on siis Joonas Tokke, Jani Salo, Soome sõitjad. Peugeot 208 R2 ka nendel istumise all on ja need mehed on siis ütleme nii, et oma klassides kõvad tegijad, eriti just võtame kas või Soome sõidud on siis 2015. aasta R2 klassi ralli Soome meistrivõistluste hõbemedalimees ja 2016. hooajal ehk tänavusel hooajal siis Azori rallil seal ja RC juurdesse sai kirja see mees neljanda aja. Auto number 27 on taas siis sakslane sõitmas meile ja see on siis Julius Tannert. Jennifer Thielen on tema kõrval istumas, Opel Adam on neil istumise all R2 samuti siis. Ja mehed on siis sõitud ka Suzuki Swift Sportiga. Adak Opel Rally Cup 2015 eelmisel hooajal võeti sellest sarjas 6 võitu ja tänavusel hooajal siis oldi ERC sarjas 9. Iiri rallile, kui pärast neid on tulemas seal Mikko Niinemäe ja Martin Valter. Mikko Niinemäe on mees, kes tegi kaasa ka ühe huvitava 10 võistluse. Isiklikult kutsusin Mikko tegema ühte 10 võistlust, mida siis saate ka televahendusel siin jälgida. Mikko esindas siis noori sportlaseid seal ja oli rallisõitjate eest väljas ja tegi koos purjetaja Endel Roihuga 2 päeva Rakveres 10 võistlust ennem seda rallit ja sai väga hästi hakkama. Mikko Niinemäe esimene ralliauto muide oli Sass 968, ehk et vanemad vaatajad või vanemad rallipubid teab, et Sass 968 ei ole midagi muud kui Sapa Rosec. Täna sõidab Mikko Niinemäe vähe parema asjaga ja istumise aldal siis Peugeot 208 R2 ja tahab kindlasti siin juunide sarjas poodiumi kohta. Miks mitte? Eesti juunioride meister 2015, ERC juunioride Rally Estonia eelmise aasta kolmas mees, Mikko Niinemäe oli. Eelmisel aastal R2 klassis Harju rallil oli kokkuvõttes viies ja Lääne-Eesti rallil tänavusel hooajal siis oma klassis esimese koha ta sai. Gustav Ruda, Ken Järveoja on samuti mehed, keda me tahame selles sarjas, selles klassis näha kõrges mängus. Siin nad tulevad numbrial 29, Gustav Ruda. Sarma ralli tänavusel hooajal kahepeolistel suutis mees võita ja loodetavasti Gustav Ruda, Ken Järveoja rõõmustavad siis Eesti rallisõpru kiire sõiduga kogu selle nädalavahetuse jooksul siin. Esimene katse hakkab meil läbi saama ja vaatame, millise ajaga siis Kruda siit tulemas ka on.
Nii. Ja kui me vaatame hetkel, siis Mikko Niinemäe on, kas tõesti Mikko Niinemäe on sõitnud välja juudude klassis kiirema aja ja tõepoolest see ka nii on. 1.12,6 ei ole üldse ävenemist väärib ja 8,1 sekundit kaotust Lukjanjukile. Edestab Tannertit 0,4 sekundiga, edestab Kriivelit 0,5 sekundiga, edestab Ingrami juba 0,6 sekundiga, nii et Mikko Niinemäe on teinud selle rallile juunioride arvestuses väga-väga ilusa alguse. Numbral 30 on järgmine auto meil rajale ja see peaks olema Alex Forström, Jukka Jämsen, Opel Adam R2 nende istumise all. Kui kõik paika veab, Alex Forström, Jukka Jämsen on mehed, kes tegid oma rallidebüüdi Türi rallil 2011 aasta. Ja 2014. aastal võitsid siis järjest Soome juunioride ralli karikasarjas 3 rallit. Juhtisid Eestis 2 rallit BMW-ga, mõlemad katkestasid. Ja Eestist ongi siis hetkel neil selline lugu kirjas, et nad pole siin lõpuni tulnud. Nii et loodetavasti Alex Forström, Jukka Jämsen nüüd lõpuni siin saavad. Aga on ka Portugali sõitjad Marco Andre Monteiro ja Nuno Rodriguez da Silva sõitmas. Nemad sõidavad siis Peugeot 208 R2-ga. Ja nüüd peaks tulema siis juba ungarlased, kui nüüd protokoll paika peab. Christoph Klaus, Juliana Nürfas, Peugeot 208 R2 peaks ka nende istumise all olema. Auto number 32 täpselt nii see kipubki olema, et see kord on kõik õige. On siis koduseid Ungari rallisid omas klassis see ekipaaž võitnud kordi ja kordi. Tegi rallidebüüdi alles aastal 2014, nii et väga noore tegijaga tegu on. Ja siin Auto 24 ralli Estonial saab tal raske, aga põnev olema. Ford Fiesta R2 tundub, et on see järgmine auto, mis meie ees on ja nii see on. See peaks olema siis number 33. Dominik Proš, Pieter Tesinski, taas tšehid on siin kuuma andmase. Ka jälle tulemuste tabelit ja Mikko Niinemäe tundub, et on oma klassi kiire mees siin tänasel esimesel lühikesel katsele. Ja on saanud siis ka Mike Maarend oma aja 1.13,9, nüüd 9,4 sekundit Maarend kaotab tänasel etapil siin oma Lancer Evo 10-ga RC2 klassis Lukjanjukile. Taas on siis peale astunud ka N-ryhma masinaid. Sealt tuleb numbri all 34 ja see on siis Aleksandr Mihailov, Normund Skokins. Vene-Läti paar Mitsubishi Lancer Evo 10 peaks olema nende käsutuses sellel rallil siin. Ja see on ka kogenud rallisõitja kahtlemata Aleksandr Mihailov on. 10 aastat on ta siis juba ketast keeranud. Alustas oma rallit ka siis Sigullidega, ehk Vais 21.01 oli tema esimene ralliauto. Täna siis Mitsubishi Lancer Evo 10 istumise all ja jõuab temagi õnnelikult finishisse. Aleksi Tamrazov peaks olema järgmine mees, kes sealt tuleb Ford Fiesta R5-ga ja kui kõik peab paika, siis Tamrazovile loeb ju kaarti kõik muu kui meie oma mees Kuldar Sikke. Aga see nüüd küll ei ole hetkel Ford Fiesta R5, vaid see tundub seal olevat Skoda Fabia. Kohe
kohe jõuame pildis ja saame täpsemalt teada, siis millega mehed peale on tulnud. Ikkagi Skodaga tullakse. Ja nii on. Tamrazov sekke. Ja võistlevad siis nemad oma arvestuses oma RC2 klassis. R5 autoga. Siit võib tulla päris korralik ja arvestatav aeg. Autoga number 35 tuleb Andri Sirp ja Arvo Liivak. Eesti paar Mitsubishi Lancer Evo 9 on siis nende istumise all RC3 klassis. Vabandust, RC2 klassis ikkagi võistlevad ka loomulikult nemad. Ja kas näeme ka siis kohe ära Tamrazovi aja äkki, mis aega siis sõitis meil Ukraina mees koos Kulder Sikuga. Hetkel seda meile veel antud ei ole. Ja auto number 37 on rajale lastnud ja tullakse päris mõnusalt. Kristjan Kelement, Timo Kasesalu, Citroen C2, RC4 klassis sõidavad nemad. Ja alustasid rallisõitu siis Paide ralliga laada VFTS istumise alle. Juunioride Eesti meistrivõistluste teine koht aastast 2014 kuulus siis Kristjan Kelementile. Ja see ongi siis tema selline parim saavutus seni. Ja jõuliselt tuleb siis Kelement ka avakatse lõpuni. David Sultanjants, Siim Oja, Citroen DS3 R3D on järgmised mehed, kes rajal peaksid olema. Ja pärast neid siis taas eestlased ka Ken Torn, Riivo Mesila. Ja autoga 38 David Sultanjants rajal on. Meeste esimene ralli oli siis Paides aastal 2006 juba. Nii et Jants on siin kuuma antud aega veduga päris korralikult Paides mindi peale laadaga. Täna siis sõidetakse hoopis parema autoga. Pärast teid siis Ken Torn, Riivo Mesila. Proovime korra veel aegu siit üle vaadata. Kes nüüd on liitunud Delfi TV-ga natukene hiljem, siis käime üle, et Lukjanjuk võitis siis tänase, võime öelda nüüd hetkel, et on võitud tänase linnakatse ja tiitlikaitse alustab siis homset rallit liidrikohalt. Startib ta homme 14. positsioonilt, kuna siis sai omale selle koha sellise valida, nii et tee on tema jaoks puhtaks tehtud ka. Lukjanjuk edestab Sirmat siis 1,9 sekundiga, Tarabus 2,2 sekundit kaotust, Rainer Raus parima eestlasena 1,07,4 täna siit kirja ja kaotust Lukjanjukile 2,9 sekundit. Need on väga väiksed vahed, aga need vahesid saab ikkagi öelda. Ja Siim Plangi, Marek Sarapu on sõitnud välja siis nüüd viienda ja nemad kaotavad täpselt 0,1 sekundit Rainer Rausile. Jeets 6, 3,4 sekundit Lukjanjukile, 0,4 sekundit Plangile. Eestlastest veel Egon Kaur on siis 8. kohal, 3,6 sekundit kaotab tema Lukjanjukile. Sõitis täpselt ühe aja siis Lubos Habaiga. Jaapani võidusõitja Arai on 9. 3,9 sekundit kaotust Lukjanjukile ja Jaroslav Koltun 10. kaotus siis 5,5 sekundit. Aga on ka tulnud nüüd Tamrazovi aeg, kes siis sõidab koos Eesti mehe Kulder Sikuga. Skoda Fabia R5 istumise all meestel on ja lähevad siis üldarvestusest 12. kohale. Hetkel
Tamraz on sikke ja 1.10,6 on nende aeg, 6,1 sekundit kaotust Lukjanjukile. On ka Sirp Liivak aeg minuni jõudnud, Mitsubishi Lancer Evo 9 sõidavad nemad, korralik soliidne algus, 1.11,3 aeg, 6,8 sekundit kaotust Lukjanjukile, nii et korralik algus Sirp Liivakult tehtud on ka. Ja juniorite klassi kiirem mees on siis hetkel Mikko Niinemäe. Ja Niinemäe sõitis oma Peugeot 208 R2 masinaga välja 1.12,6, kaotus 8,1 sekundit, nii et ilus, soliidne, korralik ralli algus ka juunioride arvestuses Mikko Niinemäele. Siin aga auto number 40 teie ees sõitmas on Kenneth Sepp, Tahel Kasesalu, Ford Fiesta R2 on nende meeste istumise all ja tulevad siis ka nemad uljad siia finissi poole. Kes alustasid siis Toyota Starletiga ja esimese ralli sõitsid siis Haapsalu noorte ralli. Ja on siis mehed, kes ehitavad kõik oma ralliautod ise. Ehk et sellised vennad on siis Kenneth Sepp ja Tahel Kasesalu. Nii, kui nüüd peaks olema meil rajal auto number 41 ja Vasil Kreasin, Dmitri Lebedik, Peugeot 208 R2 on meestel istumise all, täpselt nii see ka on. Ja Läti värvides siis Kreasin Lebedik sõitmas on, sõidavad Peugeot 208 R2-ga RC4 klassis, võivad kaasa ka nemad. Järgmistena rajal Oliver Ojaperv ja Arno Talve, kindlasti Ford Fiesta R2 on nendele siia sõita antud. Auto number 43 peaks siis nemad olema ja võtab korralikult asfalti pealt lisada. See on siin auto number 42 veel ja nii Oliver Ojaperv ja Arno Talve, täpselt nii. Tulevad siis nemad. Ei ole lihtne see tänava katse siin väga paljudele meestele läbi taab, aga tundub, et ka Ojaperv jõuab ilma suuremate raskusteta siia finishisse. Siin siis veel erinevaid stiili näiteid. David Sultajans oli siis see mees, kes hetk tagasi. Mitsubishi Lancer Evo 10 on hetkel rajal sõitmas ja seal sõidavad siis Iisraeli lippu all Sergei Juuger ning Eesti lippu all Aleksander Kornilov on selline duo sealt tulemas ja sõidetakse siis RC2 klassis ja N-rühmas ka ja Sergei Juuger ja Aleksander Kornilov võivad ka siin päris normaalseid aegu välja sõita. Vahepeal parandusi tehtud ei ole. Ruuda Järveoja aeg tuleb ka ära öelda hetkel 1.15,8 ja kaotavad nad siis näiteks hetkel, vaatame Mikko Niinemäele, 3 sekundit tundub nii, umbes selline see vahe võiks olla, nii et on saanud siis Ruuda Järveoja 1.15,8 kirja. Auto number 44 on teie ees. Ja see on Aleksander Kudryatsev, Anna Šabrežinska ja tundub nii. Siin historikklassis on päris palju selliseid avelupaari isegi sõitmus. On see ikka kahtlemata. Oi, kellegi upsest nüüd sinna sisse. See ei ole pagari äri, sinna ei maksa sisse sõita, see on kinni juba. Ja Aleksander Kudryatsev siis hetkel eksib päris korralikult, aga toob auto rajale tagasi. Peugeot 208 R2 jääb terveks. Aga palju puudu tõepoolest ei olnud, et läbi uste oleks hetkel minduda. Autoga number 45 tulevad rajale Peugeot 208 R2 ja seal on Georg Linnamäe, Oliver Tampu. Tampu on tulemas rajale, õigemini juba on rajal.
ja see peaks olema siis Georg Linnamäe kas üldse esimene ralli aasta. Vähemalt nii ta on öelnud Tallinna rallil eelmisel hooajal siis 2015 kolmas omas klassis ja see on loomulikult ka ta parim koht tänavusel hooajal tegi siis ühe ralli kaasa, see on Kurseme ralli 2016, ta kaasa sõitis, aga ei lõpetanud, sest tehnilised probleemid jätsid Linnamäe raja äärde, nii et loodame, et Georg Linnamäe tehniliste probleemide tõttu rajale ei jää ja raja äärde ei jää ja üldse raja äärde sellel rallil ei jää. Ma usun, et iga mees, kes ralli Estonia on läbi sõitnud, saab kunagi hiljem ikkagi lastele rääkida, kui kõvad mehed nad ikkagi olid. Auto nummer 46 ja siit tulevad siis taas Venema ekipaas Renault Clio R5 ja Artur Muradjan Pavel Selavajev on hetkel siis selle autoga minemaas. Ja kas me hakkame vaikselt jõudma siis ka juba sinna open klassi. Ehk et näeme ka siis seda kooslust seal. See open klass saab kahtlemata olema tore vaadata, sest seal tuleb erinevaid võimsaid masinaid peale. Ootame esialgu veel siis ka Venema ekipaasi korralikult finishisse. Ja saame siis hetkel öelda, et Lukjanuk Arnautov kordame üle 1.04,5 jäi, et täna on see linnakatse parimaks ajaks, kui mälu ei peta, siis tegelikult on kas või meie enda Ott Tänak selle sama katse ikkagi kiiremini sõitnud siin, aga seda peab siis üle kontrollima eelmise aastate protokolli veste. Sirmat siis teine, Tarabus kolmas, Rainer Aus sõitis välja siis parima eestlasena absoluudi neljanda aja, Siim Langi viies, aga need kaotused kõik on nii väiksed, see kõik on selline kosmeetika, aga tulemus läheb kirja ikka, nii et omme õige rallipäev algab alles siis ja kindlasti pannakse palju asju omme rajal maika, aga Rainer Aus oma Mitsubishi Lancer Evo 9-aga usutavasti nendele R5-tele korraliku konkurentsi pakkumas on, miks mitte ka Siim Plangi, miks mitte ka Egon Kaur seda teha ei või. Ja nagu ralli eel öeldud, siis sellele esikohale ei oska küll väga palju pakkuda. Lukjanuk kindlasti suur favoriit, aga veel kord, Lukjanukil on vaja ka lõpuni tulla see ralli, sest mees sõidab igakord kogu aeg absoluutselt piiri peal. Ja punkte loomulikult on vaja siin kõikidel meestel, kes seda sarja siis kaasa sõidavad. Ehk loeme veel kord üle, siis Kajatan Kajatanovicil 92 punkti, Lukjanukil 77, Ralf Sirmatsi seal 41, Craig Brinil 38 ja Ricardo Moural 37 punkti on. Ja juuniori klassis tegi väga soliidse alguse Mikko Niinemäe. Minu andmetel on oma klassis tema sõitnud välja siis kiirema aja. Nii, ja kas meile ongi open klass juba peale lastud? Siin me näeme muidugi ikka vägevaid vendi.
selles ei ole põhjust kahelda. Autot, mis muidu võibolla sõita ei saaks, väga-väga võimsad ja eriti nüüd see esimene, mis seal tuleb, selle edukase Martinas Samsonas ja Mindaugas Varsa. See BMW M3X, et see auto lihtsalt tahab möörata ja tahab kiiresti sõita. Ja see neljapeoline üli võimas masin on siis hetkel siin linnakatsel tulemaas. Martinas Samsonas, Mindaugas Varsa. Asja ohjeldada siin kitsastel tänavatel on keeruline. 2016. aasta Talsiralli võitja on siis see mees. Ja sealt järgmisena peaks tulema siis Peugeot 208 R2 Martin Šešk Reinis Wilsons, kui annete paika peavaad. Aga siin sõidetakse küll hetkel ikkagi Evo ka. See Evo ka müügis, nii et kes soovib, jookske järgi ja ostke kohe ära. Ma usun, saate kaubale küll ja homme juba Bolti, oi, kus seal minnakse nüüd vähe pikaks. Ja tõesti taas siis üsna selline ohtlik olukord tekkis ja korralikult peab tagasi keerama. Aga õnneks õigel hetkel mehed saavad auto pidama. See siis auto nr. 62, Mart Tikerpar, Andres Preide on sellega sõitmas. Ja nüüd tuleb auto nr. 52 siin ja see on siis lätlased Martin Šešk, Reinis Wilsons. Siin on siis absoluutselt kõik vaba sõitke, mis rehvidega tahate. Ainukene nõue siis selles klassis on, et auto peab vastama turvanõuetele. Mis kütus kasutatakse, on sõitja vaba valik, mis rehvi kasutatakse, on sõitja vaba valik. Kui võimas see auto on, see on kõik enda sõitja teha. Ja kas me näeme ka aegu, et äkki Leedu poisi aeg on ka kuidagi üles pandud. Taas me näeme siis ühte võimast BMW-d. BMW-sid on siin täna siis üles antud kolm meile. Gert Kull, Toomas Keskküla BMW M3-ga. Kahepeolise BMW-ga on nemad rajal. See Martinas Samsonas, Mindaugas Varsa sõitsid siis nelipeolise BMW-ga. Ja siin on siis auto nr. 60. Ja see peaks olema meil siis teine Leedu ekipaas. Ja see on Egidius Valeisa Povilas Reisas. Ka nemad sõidavad siis BMW M3-ga kahepeolisega küll. Ja on tulemas ka nemad hetkel siis selle üsna karmi masinaga finissi poole. 1,33 kilometrit on siis selle linnakatse pikkus ja tundub, et probleeme ei ole leedukatele. Egidius Valeisa, Povilas Reisas jõuavad ka finississe. Open Classis tullakse sellise mitte plaanitud järjekorra järgi ja näeme nüüd ka siis juba järgmist autot rajal. Ja see peaks olema meil number 59. Need on Eesti mehed Karmi Martin Volver, Margus Jõerand ja see auto, mis hetkel tulemas on, on siis Lada Kalina. Ilus nimi, aga kole auto. Noh, maitse asi. Aga ta liigub siiski. Kaheveoline auto on seegi. See on üsna eksootiline masin, millega siis hetkel Karl Martin Volder ja Margus Jõerand sõitmas on. Historikus me näeme siis ka laadat homme sõitmas. Vanameister härra Mätik jätkuvalt ikkagi paugutamas on. Taas Open Classist üks auto peale on tulemas ja see on meil siis Subaruga sõitev
Tähelepanu hüppeese STI ja kui Andrei ei peta, siis on tegemist India sõitja Sanja Itakale ja tema kõrval istumas siis uusmeremaalane Mike Young. Nii et üsna eksootilised rallimehed siia kaugele Eestimaale on sattunud. Sellest rallisõpradele üks India ekipaas on väga tuttavaks saanud, kus siis kaardilugeja poole tee peal ikkagi korralikult peksa anti. Ja kaardilugeja ise natukene kartis ka, kui üks India piloot päris hullu vani. No otsige YouTube'isse video üles, see pakub kindlasti vaatamise lusti. Ma ei tea, kas seal oli roolis Sanja Itakale või mitte selles videos. Igal juhul Itakale saab siin väga-väga hästi hakkama ja jõuab siis finissi poole ka tema. Nii, ja sealt on tulemas järgmine open klassi auto ja me näeme sealt siis nüüd keda. On Mitsubishi Lancer Evo 8, tundub nii, ja kas tegemist on meil Vladimir Kustitsovi Roman Kapustiniga. Neljaveoline auto peaks olema ka nendel istumise all. Ja auto number 55 see on, nii et siin ma ei petnud Vadim Kusetsov, Roman Kapustin on tulemas ja lasevad ka pidurduse väga-väga pikaks, aga auto jääb rajale, nii et Vadim Kusetsovil natukene asi lappama läks, aga ei hullu. Auto on rajal, auto on terve ja kohe-kohe ka finish on tulemas, nii et saab ka see mees esimeselt katselt õnnelikult siia finishisse. Nii, ja seal on nüüd keegi meil taas eksinud ja jätnud selle šikaani vahele ja kas peab kohe tagurdama, nii see on. Ehk siis tullakse siit ja taas on siis BMW-ga tegemist ja ai, kui siin on keeruline hetkel ja see peaks olema nüüd pahevioline auto on nende istumise all ja Gert Kull, Toomas Kesküla, kui saame nüüd pildi, nendel meestel on tõsi tegu, et seda autot siin rajal hoida. Raskustega, aga hakkama saavad, rasked kohad on tulemas ja Gert Kull omas keskuja tõepoolest on hetkel siis rajal ja nüüd on see tagasi pööre siia munakivi tee peale, kas õnnestub? Õnnestub küll, kõik on hästi, mehed on rajal ja tulevad. Ja siit on tulemas siis Volkswageni esindaja ka. See on siis Raigo Reimal, Magnus Lepp, Volkswagen Golf. Kaheveoline on nende meeste istumise all. Ja kas me sellega saamegi rivi peaaegu otsa? Ei, Rainer Meus, Urmo Piigli, Lada VFTS-iga peaks ka veel rajale tulema. Ja ühes on antud ka loomulikult lemmik soe Ahto Pihlas, kindlasti Eesti rallisõprade ühed suured lemmikud, Saarema mehed. Ja kas nad tulevad starti ka või mitte, üsna pea saame siis seda näha. Igajul hetkel Raivo Reimal, Magnus Lepp on tulemas. Ja Laada häält on juba kuulda, nii et on hetkel siis meie ees Laada VFTS-iga Rainer Meus, Urmo Piigli. Ja nüüd peal, Rainer, sellel asjal, mis sul istumise all on. Auto number 61. Siis tulemas nüüd siit finishi poole. Esimese ralli sõitis see mees aastal 2004 Võru rallil ja oli siis E9 klassis kokkuvõttes ka esikohal. Ja
telepilt reedab meile hetkel siis mida rada on tühi ja kas see tähendab siis seda et Lembit Soe Ahto Pihlas ei ole meid tänavusel hooajal siin lõpustamas Nii ta on, tundub, et rohkem hetkel autosid tulemas ei ole. Ja saame siia Delfi TV vaatajatele veel kord ette lugeda selle paremusjärjestuse. Ehk siis oma päeva järel pärast seda lühikest linnakatset ralli mullune võitja Lukian Jukke on võitnud ka siis selle ava esimese linnakatse. Ralf Sirmat siis kaotamas talle 1,9 sekundiga, Tarabus 2,2 sekundiga. Raja Raus 2,9 sekundiga ning Siim Blangi kaotab 3 sekundit, Raul Jeets 3,4 sekundit, Egon Taur 3,6 sekundit ja see auto, mis hetkel nüüd rajal on, see ei ole kindlasti open klassi auto, vaid tegemist on ühe erne müüja ka. Nii siis omne võistluspäev toob kindlasti väga-väga palju korrektuure. Soovitan kõigil Delfi TV vaatajatel tulla siia Lõuna-Eestisse. See on suvine spordi suur-suur sündmus. Ja loodetavasti ka ilm soosib ralli vaatamist. Veel kord palun käituge ilusti viisakalt. Ärge tehke rumalusi. Sööge sa slõkki ja olge lõbusad.